Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Sima Tawil deka bulih kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita dipunka enggau Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg dipebasa ngemataka pengawa nyain Sempekat Pemereti Ati MOU Opis Pemansang Kayu Ramu Sarawak Pusaka enggau Venture Plantation Sendirian Berhad di Kuching hari 3. Nangkanya ba jaku iya Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Zohari Mada, MOU-nya tau benar mai Sarawak nyadi hub pemansang ekonomi bepelasarka buluh di Malaysia. Grown in Sarawak, which perhaps is applicable to the other species of bamboo. And bamboo, as you know, has very profound characteristic that can be used as a raw material for us to manufacture or create downstream product out of bamboo. And it has been our desire to export downstream products of timber and other species amounting to about 8 billion ringgit. And this is the target that we have, and we want the industry as well as people involved in timber trade to go downstream. And it's a part of our effort to conserve our forests. Batang tuju sempakatnya ditanggam ianya dekat ngepun ke pengawak ngagak kebun berdana besar ngau palan ngadu ke buluh ti digagak ngau cara komersial ngasil ke produk biomas, arang buluh ngau produk nungkus pemakai. Pusaka megai pengawak meri konsultasi teknikal kelimpah meri benih buluh bertikas tinggi ngagai Rich Venture Plantation Sendirian Berhad. Lalu Rich Venture Plantation Sendirian Berhad muka endur ke engkeman alai nanam buluh nyedia ke orang gawak ngau perengkaguna ke bekaul. Berita udah tu, Perintah Sarawak ngelalu ke raban pengemeran industri filem bekerjasama ngau industri filem Sarawak bak pengawak nengkebang filem tau ke dokumentari. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Engau Seni Pemerintah Sarawak, Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Mada, ketegalnya Perintah Sarawak nyukung amat pengawak ngatur Festival Filem Antarabangsa AIFFA Seraya ngembuan tuju dekat mandang ke main asal engau etnik di Sarawak. The Sarawak State Government understand the digital transformation, which is a necessity to elevate us to higher level, and has even set up our own MCMC, which we call Sarawak Multimedia Authority, SMA, to oversee this. We are also the first state in Malaysia to have our own TV station, TVS. I believe they are also here. By the end of the year, or probably early next year, we will be having our own airline in Sarawak. We are still negotiating, and I'm very, very sure by the end of this year or by early next year, we will have our own airline flying around Southeast Asia, and probably in the next AIFFA, those within Southeast Asia will be flying in. You don't have to go transit in Singapore or in Kuala Lumpur. You might be flying directly from your city, whether it's in Hanoi, whether it's in Bandar Seri Begawan, whether it's in Jakarta, or from Bangkok direct to Kuching using our own Sarawak airline. Ia berjakut munyinya maya menjadi ke filem festival antarabangsa AIFFA renggat ke-6 di Kuching hari 3. Mainnya ia megak madah ke bisik 100 delegat nembiak sekolah berregister engau AIFFA yang kaum beberapa buah universiti di Asia ngambil ke sidap boleh penemu engau terus maya nguluk lica hari raban pengelandik ba industri filem. AIFFA 2023 dekat mantai ke filem hendak berbayar bak pengalaman 3 hari bak kompleks Kod Lama di Kuching. Kelimpah belah disempulang program bukai yang kau berandau panel 300 delegat ngau mensia mayuh ke bisik perinduk bak dagang filem. Berita udah tahu. Menggeri Kuching sekali lagi dekat Ricah ujung minggu tu ngau pengawak ngatur Kuching Street Parade kena ke hari 6 berserimbai pengerami nyambut 60 tahun Sarawak Merdeka. Sampai Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak, Dato Sebastian Ting Chiu Hiu madah, pengerami ke sebaka bela diatur di Sibu kena ke 12 Ogos enggau di Miri 19 Ogos 2023. Each parade will have the special highlight. For Kuching parades will showcase community, yeah, inclusivity in the parade. Yeah. And for Sibu street parades, it will be lighting in unity, yeah, Mr. Ng Hong. And for Lantern Parade, and for Miri Street parades, 16 contingents of decorated staff. They will be coming in from the city council, the whole the barrack, all the way down to square lah. Now, Yang terang ke perkaranya ba media di Kuching hari 3. Nangkanya Tuai Upis Pemansik Engau Penerit Adat Trafik Sarawak Superintendent Bingkok John Mada, beberapa batang jalan dekat ditutup kena 5 Ogos tu berengkah 12 ngalih hari nyentuk pengerami minyak tembuk. 5 hari bulan Ogos iaitu hari apa tu, hari jadilah Kuching Street Parade ni. Penutupan dan pelencongan akan bermula pada tengah hari lah. Dan 11 jalan akan ditutup, iaitu Jalan Padungan, Jalan Beng Hock, Bulatan Sri Aman, Jalan Abel, Jalan Abel, Lampu Isyarat, Jalan Abel, Susu Jalan Abel, Jalan Song Tian Chiok, Jalan Padungan, Lampu Isyarat Jalan Bukit Mata, Lampu Isyarat SK Saint Mary, Jalan Susu McDougall dan Jalan Wayang, 9 Jalan Saint Temple, Jalan Wayang, 10 Jalan Medbansa dan Jalan Gambir, 11 Jalan Lampu Isyarat Jalan Pearl, Jalan Wawasan dan Jalan Tun Abang Haji Openg. Bak berita udah tu, tim futsal Aris Power KBBS A dipadu ngempu gelar champion bak pergi futsal trofi Sapi Premier Sarawak dengan ke-7 2023 kediatur bak gelangan futsal Power empat lama tu tadi. Ngaunya sidak mai pulai prize mata duit RM8,000, trofi, medal ngau sertifikat. Penduduk lumur 2 diempu tim Dahlia FT Ari Betul, lalu tim ASFC Ari Kota Seberahan, ngau Star Manu Ari Sibu belak ngempu penduduk lumur 3. Penduduk lumur 2 ngau tiganya mai pulai prize mata duit RM4,000 ngau RM2,000. Pengerami nutup pekenya di penyadi Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak Roslin Mapong Sabai. Ating hari ke Sapia Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugak Embas. Dulu harinya 32 itik tiam hari betung Sibu, Serikai, Seri Aman Semerahan ngau Kuching. Ngambil bagi bab peketnya ke diatur berengkah 28 ngagai 30 Julai tu tadi. Peketnya diatur Kelab Raban Nembiak Bukit Saban KBBS ngau Parti PBB Pampang Bukit Saban. Berita diteruskan dengan Residen Baru Sitak Kuching, Nurleha Sharif. Udah nerima dokumen Bangku Pengawal Ari ex-Residen Sitak Kuching, Fatih Hambali di Kuching Ari 2 Empat Lama. Nurleha Sharif berengkah berjalan ke pengawalnya jadi Residen Sitak Kuching berlabuh 1 Ogos tu. Pengawal sarinya belah di Kemata Kepala Staf UPS Pengatur Sita Kuching yang kaum Pegawai Pelilih Kuching Solfi Jebal, Pegawai Pelilih Bau Konstantin Gerald David Jonas, Pegawai Pelilih Lundo Gustian Durani, ngau Sapir Residen Sita Kuching Dr. Cheong Hiao Ling. Berita keserat tu di Tatau. Raban Ari Kod Bumi Putra Sarawak udah ngatur program nemuai ngagai UPS Pelilih Tatau hari 1 tu tadi. Penatai rabannya ti bertuai ke Tuai Pengerejista Kod Bumi Putra Sarawak, Jonathan Lugo disambut Pegawai Pelilih Tatau Jabang Juntan. Nangkanya Jabang bisik nerang ngagai rabannya berkaul ngau atur pengawal Kod Bumi Putra Tatau. Belak bisik diatur mainnya program randau berkaul ngau penanggul serta penguji ke ditapik Kod Bumi Putra. Nak tu dulu buletin UKAS Iban kali hari tu boleh ngaku si Matawil. Berita kasih lagi tahu dipedang dengan semua laman media UKAS yang kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Ke penghujung buletin kita meda pengawal Nyain MOU Ari Pusaka ngau Venture Plantation Sendirian Berhad. Jadi kemata ke Premier Sarawak di Kuching hari 3 tu tadi. UKAS #saluran informasi rakyat. Selamat ngalih hari.